Udlwengulo lamadoda namabhinqa athandana nabantu abasini sifanayo nabo lolunye uhlobo lwempathombi yasekuhlaleni. Masindwendwele KwaZulu-Natal sive ibali lomfana othandana kwisini sakhe owathi wadlwengulwa kwaye ngoku uphila nentsholongwane kagawulayo. Akinibingelele, namhlanje ngilapha ngizokhuluma nensizwa eyadlwengulwa abantu besilisa abayisithupha futhi bamshiya bemthelele nge-HIV. I was a normal boy. Wayethanda amantombazane, very quiet and very respecting mangasho, and well, mangisaqala nje from the preschool ngangitshela ukuthiwa ngizoba udokotela, but I eventually ngathi mase ngikhula e-high school, then I find out ukuthi no, doctor is not, it's not my path. And then now I was more focused into in leadership. Uthola kanjani ukuthi u-HIV positive? I was gang raped. I mean, it started ukuthi because I was ngangiruna an organization which yayidila nge-youth, and on that organization kwakune program edila nge-homosexuality. I think ukuthi kwakunabantu ababengathanda ukuthi kube na such an structure esidila nento edila with i-homosexuality. I could say I was kidnapped in a way because I was blindfolded and bangifaka emotweni, and then they took me to endaweni, some sort of a house, and then bazongifundisa isifundo that engeke ngisikhohle, esohlala sisempilweni yami ngaso sonke isikhathi, and I should take this organization of mine away from their town. I was pushed to a bed ethizeni, and then I was raped by that particular person wokuqala-ke, second and the third one I passed out. I couldn't go to emaphoyiseni because ngangisabela ilakho nje reputation ye-organization engangirun. I couldn't go to a clinic because for the same thing again, a reputation organization. Wathi uma efika kusisi wami lo, uma efika, they suggested ukuthi ngiye kudokotela. I went to udokotela. He took ama-test, i-HIV test, and onikeza ne-PEP, of which he explained ukuthi ngoba sekwenzekile, sekudlule after a certain time, sekungenzeka ukuthi it might not work. Then mayithatha leyo test, mangibuyela after a day, it was negative. Then he suggested ukuthi ngithathe another test, ngibuye. So angibuye after 3 months, ngibuye after 3 months ngiyothatha this test. That's when ke angitshela khona ukuthi no, you are actually HIV positive. Manje sila eDurban Lesbian and Gay Community Health Centre, sizokhuluma noNonhlanhla Mkhize oyi-head counselor yakhona. Abanye bethu bazoba wethi khona umthetho la South Africa obizwa nge-Sexual Offences Act, okuthe nawo eminyakeni, well, onyakeni and a half odlule, kwawukuthi nawo uyakuredefine or ukubukeza kabusha. Ukuthi ngempela yini ukudlwengulwa, umuntu onjani ongadlwengulwa, nokuthi udlwenguleka kanjani. And uzothola ukuthi-ke indlela ophinde wakhumusha ngayo ukudlwengulwa kwabantu, uthe uyakwazi ukuthi uma umuntu wesilisa udlwengule umuntu wesilisa, uyakwazi ukuthi udlwengule ngokuthi abantu basebenzise izinto ezinjengeyikhali, amabhodlela, nayo yonke leyo nto. Cela usichazele ukuthi ngezinye izikhathi, ikakhulukazi abantu besifazane abama-lesbian, uma ngabe bedlwengulwa, umdlwenguli usuke ethi ezinye zezizathu bafuna ukubatshengisa ukuthi babantu besifazane, bayadinga umuntu wesilisa. Uma kuziwa kuleli cala labantu besilisa, ama-gays, izizathu abanye bazisho yiziphi zona? Iyona isiyinkinga-ke leyo, ngoba isizathu ngempela ohlale usizwa ilesi sokuthi sifuna ukukhombisa ukuthi umuntu oziphathisa umuntu wesifazane simenze njani. Kodwa ibonayo ngempela-ke manje ukuthi ngathi iyona-ke ethanda ukusimama kakhulu inzondo. Ngikuzonda ngoba unengculaza, ngikuzonda ngoba uthandana nobulili obufana nobakho, ngikuzonda nje kuba umuntu wesifazane, bese ngizinikeza ilungelo mina ngumuntu wesilisa lokuthi ngikudlwengule ukuze mhlawumbe uzokucabange ngendlela eyahlule ngempilo yakho. Ufake isiketi esifishane, ngizokudlwengula. But okunye okubona athi kuyavela ngobani abantu abadlwengulwayo okwamanje, akubona nje abantu besilisa abazwana nabanye abantu besilisa. Usuzothola ukuthi mebethi bakutshontshela imoto, bazofike bakuphuca imoto yakho, but bazozophinde bakudlwengule. Emva kokuthi sekwenzeke lesi sehlakalo, ingabe wagcina usahlala kule ndawo ohlala kuyona noma mhlambe wahamba? No, angizange ngisahlala khona. Okay, ngahlala nje isikhathi up to the point la esengibona khona ukuthi no, now I need ukuthi ngihambe for the sake of ukuthi now bazo attack ifamily. That's when ke ngahamba ke ngawufunda ke I left everything back at home. Yeah. Everything ku-include i-organization yakho? Yeah, included. Isimo manje sinjani empilweni yakho? No, impilo it's okay. Ngatholakala ukuthi within the institution itself there are ama supporting structures of abafundi who are abafisana nama situation acishe afana nawami. I involved myself with the psychologist, then that's when ke ngakwazi ukuthi ngi-pick up on my life. Uyini umyalezo wenu kulabantu abahlukunyezwayo abasabayo ukuthi ba-report ama-cases afana nalawo, ikakhulukazi kuma-gays? Okokuqala nje ukuthi sithi umuntu akaqiniseke okwenzekile kuyena bekungafanele, kodwa ukuthi umuntu afele ngaphakathi athi no, indaba yami ngiyoze ngongena nayo egodini, akuyona into esiyigqugquzelayo leyo. Abakwazi ukufinyelela ocingweni bangakwazi ukusithinta ku-031 301 2145. Kodwa-ke abangakwazi, ukhansela wakho, amaphoyisa aseduze kwakho, isibhedlela seduze kwakho, sondela kuzona. It didn't happen to me because I was bisexual, but it could have happened kunoma ngawubani. Iphutha engalenza mina ukuthi I didn't report into kanjalo even to the authorities. So now into efanele ukuthi abantu bayenze bona uma ukuthi if this thing does happen efana nale yami, they need ukuthi to report, but bazame ukureport noma to tell somebody who ongakwazi ukuthi to stand on their side. Engikutholile kulolu daba ukuthi ngisho nabantu besilisa bayadlwengulwa. Okubi nakakhulu ukuthi baye besaba ukubika ngalolu daba. Sisi Noluthando, khawusichazele, ingaba udlwengulo lwamadoda bedlwengulwa amanye amadoda luxhaphake kangakanani? Nokubonga, kunzima ukusho uba ixhaphake kangakanani. Njengoba besibone phaa kulaa mfanekiso obuvelile, laa bhuti wathi asodlwengula akayithetha ngelaa xesha agqiba udlwengula ngalo. Abantu abangamadoda bangabantu abanjalo, abafane bayithethe because of izi-stereotypes ezikhoyo uba abantu abangamadoda abadlwenguli, okanye uba udlwenguliwe ingathi loo nto leyo ithathe ubudoda bakho. Kuba ngoku kukho i-Sexual Offences Act, kukho ithemba loba mhlawumbi abantu abangamadoda nabo bazotsho baze ngaphambili, because i-Sexual Offences Act into eyenzayo i-expande i-definition ye-rape. Kuqala i-definition ye-rape ibikade iyi-penetration through i-vagina, nge-penis, but ngoku i-Sexual Offences Act ithetha ngoba abantu abangamadoda nabo bayakwazi udlwengula, like i-penetration through i-anus okanye any opening of the body. So that means nabo ngoku bakhuselekile and azisekho ezaa stereotypes. Zikhona ekuhlaleni, but in terms of i-law zisusiwe, so abantu bangamadoda can come forward nabo bazoripota uba badlwenguliwe. Ngoku lixesha lesiya inqoba Beat It. Bukela uphumelele. Nantsi ke inyaniso kule veki nge-HCT. Ukuba udlwengulwe okanye unomonzakalo wenaliti, vavanya i-HIV ngokukhawuleza. Ukuba iziphumo zithi awunayo, uzokuya kunyango lwe-ARVs kwiiyure eziyi-72 ezinokuthintela ekufumaneni i-HIV. Getting raped is the scariest thing in the world, but I protected my life. I laid a charge and I ensured that I got ARVs within 72 hours. This is my life. Every single year, I protect it still by getting tested for HIV. No one is going to ever get away with harming me. Lixesha lokhuphiswano apho ungaphumelela khona i-5000 rand. Nanku ke umbuzo. Ukuba udlwengulwe okanye unomonzakalo wenaliti, wena kufuneka wenze uvavanyo lwe-HIV ngokukhawuleza. Ingaba oku kuyinyani okanye akuyiyo? Khumbula, nokuba udlwengulwe ngubani, unelungelo lokumangala uchaze ukuba udlwengulwe. Kwaye unelungelo lokulinda amapolisa enze umsebenzi wabo. Uxhatshazo olujoliswe kubantu ababhinqileyo luninzi elizweni lethu, kwaye lubangela izinga lentsholongwane kagawulayo yande. Ngelishwa ke, abahlukumezi bacinga ukuba abasoze babanjwe. Kufuneka senze konke okusemandleni ethu ekubambiseni abadlwenguli. Enkosi ngokubukela uSiya Inqoba Beat It. Siyathanda ukufumana imbalelwano ezivela kuni, ukanti ungasilandelela kuFacebook noTwitter. Ukuba ungumthandi nochwepheshe kwimizobo, sindwendwele kwiwebsite yethu ngeenkcukacha zokhuphiswano. Kuze kube iveki elandelayo, remember, South Africa is taking responsibility. Zikhusele, ukhusele nabanye. Protect yourself, protect others. Bye.